Mir maachen Sportaarte vun de Paralympesche Spiller, dat heescht Sportaarte fir Leit mat enger kierperleche Benodeelegung. Eent, zwee, Retroeffekt an nach, ech si wierklech net gutt, dat muss een üben, nach eng Kéier an dann ass et un Äech a lass. Jo, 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 spill direkt. An eriwwer. 3 Touchen. Hopp. Punkt. Zwee, zwee. Probéier, probéier, probéier. Ok, a spillen. Ok, si mer prett déi aner Säit? Et geet am Fong drëms, fir datt mär wësse wéi et ass, wann ee lo zum Beispill e Been verluer huet oder esou. An och, datt ee weess, datt een net direkt muss opginn, datt een awer nach ka liewen, kann ee frou sinn, kann ee souguer Sport maachen, kann een de Beschte ginn a sengem Sport. Jo, weider einfach, riwwer, riwwer, riwwer. Kennen déi Thematik Handicap, mee wann ee wierklech eng Kéier dovunner betraff ass am Alldag, dann gëtt een nach méi drop sensibel an oft mierkt een, wéi wéineg verschidden Infrastrukturen ugepasst sinn, wann ee Krätschen huet oder wann ee mam Rollstull ënnerwee ass. Rollstullfuerer, déi gesäit een ëmmer, mee et kann een sech net wierklech virstellen, wéi dat ass. An ech hu lo wierklech gemierkt, et ass net einfach fir déi Leit. An ech fannen, déi Leit missten och méi ënnerstëtzt ginn am Alldag a sou. Mee dat gëtt ëmmer sou op d'Säit gedréckt an hei an do, doriwwer schwätzt keen. D'Schüler si virwëlzeg, déi stelle Froen, déi fillen direkt mat. An net matfillen an deem Sënn, datt se soen, oh déi Aarm, déi Aarm. Nee, déi soen, déi maachen eppes mat, déi Leit, déi musse kämpfen, nach méi wéi mir, duebel, dräifach esou vill wéi mir. An dat fannen ech immens wichteg, datt ee waakreg gëtt e bëssen op déi Thematik. Dréint Äech ëm. Ziele mer eis Punkte lo wann ech gelift. Et war interessant fir sech och mol wierklech an d'Haut ze setzen, wéi déi Persounen halt am Alldag liewen mussen, all Dag mat de selwechte Problemer. An ech fannen dat wierklech Respekt fir dat si dat all Dag halt maache mussen an iwwerwannen fir halt op d'Aarbecht ze goen oder beim Sport ze goen an sech all Dag duerchginn, duerchginn fir besser ze ginn, ëmmer méi Selbstvertrauen ze hunn an méi Courage ze hunn. D'Valeuren, dat ass einfach de Slogan vun deene Spiller. Si wëllen dat vermëttelen duerch déi Sportaart an ech si mer sécher net gelunn, datt Der op d'mannst 3 Valeure vun deenen ëmmer an de Sportaarte fannt. Inspiratioun, oh jo, dat war och eng schéi Valeur. Ech gesinn een, deem ee Been feelt zum Beispill an deen ass wierklech sportlech op engem Niveau wéi e Profisportler, deen déi zwee Been huet. A wann ech dann duerch en Accident och elo zum Beispill e Been verléieren oder esou, a wann ech dann un deen denken an dann doduerch, wat deen erreecht huet, kréien ech d'Kraaft weiderzemaachen an net an eng Depressioun ze falen. Déi Kraaft, ganz schéin, wéi s de dat iwwerdroen hues, déi Ech fannen, datt et schéi Valeure sinn, mënschlech Valeuren, déi net nëmmen e Sportler huet, déi net nëmmen e Parathlet huet, déi all Mënsch eng Kéier wäert empfannen. Determinatioun war déi éischt Valeur. Si wëssen dat ganz gutt, si hunn et gesot, si hu vun hirer Léier geschwat, vun hire Studien, vu schwéiere Phasen am Liewen. Courage, Inspiratioun an Equality, Gläichberechtegung, egal wéi grouss, egal wéi kleng, egal ob mer an engem Rollstull sëtzen, egal ob mer eng aner Sprooch schwätzen, mir sinn all gläich. Wat ech ëmmer mierken, scho wärend der Stonn, Haaptreaktioun, Oh, dat doten ass schwiereg, oh, dat wéilt ech net, oh, wéi mussen déi Leit domadder ëmgoen? Wann ee blann ass zum Beispill, da gesäit en wierklech absolut guer näischt. Dann ass wierklech souzesoen d'Welt, déi zou ass. Dann mierkt en och, dass déi aner Sënner sech méi opsetzen am Sënn vu richen, fillen. Gesitt der mol eng Kéier, wann ee sou spille wëll, dat ass schwéier. Nee, dat war. Ech denken, dat prägt sich schonn esou e Cours. An ech mengen, do mierkt een nach méi, grad wann een Hëllef brauch, ass dat Soziaalt, wat och rëm gutt entsteet. Si hëllefe sech direkt géigesäiteg. Wann een de Ball eroffale léisst, da geet deen aneren direkt sichen. Ech mengen, si ginn doduercher gestäerkt, sozial an ebe mënschlech. Hu mer de Prinzip verstan?